Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu di kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi ora untuk tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dekne alasannya sederhana. Dekne macam pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medit neraka, duwe ra golek kok medit. Ndene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medit lah itu tetep lomo, Pak Bah. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medit itu tetap barokah. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku bayang medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih kok nang medite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Wih iku yo ana sing mondok, ana sing wong saleh dadi karyawan macam-macam. Yo ana bener e. Dadi dekne ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana Pak Ba ning sejarah Nabi ku kiai sing ana tak wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Kok terus to dinti. Dene alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, ora omong ojo keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi cek napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hizbim bima ladaihim farihun. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh, ini kalau bakal sing soleh, arah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah, itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammad. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU Muhammad. Nah kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ibadah atau musibah. Mboten jawab mawon. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaatan. Dia menyontohkan zaman Basim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti. Sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat.
Kula bakas sing saleh lho, sampean ora usah terus ana kiai iki mu proposal mboten iki bakas sing saleh, niki bakas sing napa? Saleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan nek takor. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segara wis ahli sunnah di ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku takorup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladaihim fa'il. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak kelem muni Saudi. Perkarane rontok negara diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno kata sebenarnya. Muni pada karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa. Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi ahli Saud, napa? Jadi kayak cuma melok-melok ngomong paham wis pokoke ke benro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin mbok Suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora ero, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah niki kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki katokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong katokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai mbek tuku. Jawab mawon. Lah ini dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet ndi? Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngaten iki. Mulane kula niku ya ape separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngape mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, ambek loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dienggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang ndi? Ha mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara nggo kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nak ndonga ngeten apa rek Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa?
saya. Kita kula mun suwi ya Gusti dadi contoh mun napa? Paham gitu. Terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kula masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing digo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku, tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulamae menengae roh wong telu goblok bantah-bantahan ulamae menengae. Bareng menengae, ulamae wong jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Ya Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe kok ora nak kira sabar mlebu swarga, jari sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok ora nak ngono iku apik, jari sapa? Nggih, jari kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Hei mati syahid, kowe kok ora nak syahid ganjarane gede. Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu-gitu. Sampai sing marat iku grutu, sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Wah kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Nanti kalau kadung maca ora digetun lho maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ora syarat terang. Artinya terus mlebu ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane yo iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kula jek eling. Kula nu gadah guru kula niku kathah.
Di antara ini saya punya guru, punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak tinggal lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanam mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal oleh Raisa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nanti lo cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodho kula. Kula dijajahi toriko ora tau tak lakoni Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus kula ibu ora roh. Dadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toriko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Artinya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sirang mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah engko ning akhirat ya tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bus warga wae tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokah trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takutnya kenapa? Tren Pak Ba izin. Jadi kesannya kok antisosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula nu kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Wong disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid itu seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan enggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit itu jenenge apa? Khawarit.
Di sakniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kula iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kula mawon ngakoni nek dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah e, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Amen nututi dekne. Dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sundan. Lah yo repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwetune pol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Ape kita sepakat ape. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf. Lah saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang tidak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus mbok simpolo model LSM yo. Ya tapi nak mbok simpolo yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan kowe mungkiri fakta kan. Sing bener ya ulama tetap fala tuzaku anfusakum. Ora usah sok napa suci wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ya tak terangno kula nate maca teng hadis niku malaikat iku yo payah tenan. Yo keselen jare sapa malaikat boten niku. Kula nu gadah wiridan sering tak waca tapi arang-arang. Kok nak tak waca terus malaikat sambat ning pangeran jare ra kelar nyatet. Terus ana wiridan sing abal malaika. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku alhamdulillahi minal mizan muntalil mablagh itu malaikat do matur ya Allah. Bu ya orang itu bacanya kadang-kadang kenapa ya malaikat? Karena saya harus mencatat sak kebae langit sampai nopo. Bu ya justru sering-sering. Mulane tak waca sak wulan pisan. Iku toleransi kula mbek nopo? Malaikat. Jadi kula niku empati ngono. Jadi malaikat itu yo kesel kan, asal liyane pangeran itu yo kesel. Cuma kesele malaikat itu yo ora kaya kesele kowe, tapi yo kesel. Mulane jare Nawawi nek ana wong kamen dosa terus malaikat yo kesel mergo nyatet. Termasuk kesel itu nak nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ra omongan apik. Iku yo marai kesel secara psikologis. Nek iso berdebat secara pengkategorian. Kayak omongan ngelantur misalnya Rukin jagoan Mustafa. Iki kang bisnis semlele mbok do mati kan ditulis dosa iku ora dosa. Ditulis apik wong kiai kok amen mikir dhuwit kan. Paham? Akhirnya sambat urip wis takdir kaum Mustafa. Yo takdir. Terus bariku bakas bisnis sopone kan yo ngel-ngel malaikat. Dilebokno apik kok kiai kok kecangkeman donya, dilebokno elek, nyatane ora ngrasani rondo kan akhirnya kan. Jadi malaikat itu ya kadang kesel ya. Karena malaikat itu ya makhluk, ya kadang sentimen, ya kadang apa sentimen.
Malaikat gak ada sentimen yang paling dohir tentang hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngaten iki jenenge pengajian. Terus dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi. Allah di malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilaqat zikri majlis zikir mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi yo ono drengkine, muni ngene. Inna fihim rajulan khata. Di antara mereka ana wong sing pegane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, mergo ana kancane ning kono. Dene ngenteni akhire ning majelis iku. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Ya contohnya iso diterusno dari bojo, dari utang macam-macam lah. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Tapi apa dewe pangeran? Ora dari pangeran. Hum al qaumu la yasqabihim jalisuhum. Ora malaikat, masa sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah anggere wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes e. Dari sama malaikat kan duwe apa? Protes itu gue. Kayak rai-rai sampean diangkat dari khalifah, malaikat ya protes atas alufiha mayyusidu fiha wa yasfikut dima. Rai-rai ngoten dadi khalifah wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu. Pantese ra kula dadi pemimpin wong tukang maca napa. Terus malaikat pangeran unike ra nerangno. Mergo pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik. Wis pangeran ngendikan ini alammu. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok dijawab kowe ora apa ora aku. Ya aja geman sering dosa ya mari ngel-ngelo malaikat. Ya nak nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Pala napa? Repot. Jadi mulane hati-hati ke hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin rohaniyin terus sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen. Paham ge ben rapati napa? Contoh yang paling masyhur ya Jibril. Fir'aun itu bareng ape tenggelam, itu ya iman. Fir'aun itu bareng ape tenggelam ya iman, itu masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanas bihi Banu Israel. Aku iku iman nak pangeran yo pangerane Bani Israel. Sekampangane muni la ilaha illallah. Iku Jibril lu mangkel, kok penak ning donya ngaku pangeran bedigasan ape mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa dasahu fi Fir'aun. Pano lemah diseseli cangkeme kok penak ke husnul khotimah. Cita-cita aku nyiksa kowe kok ke husnul khotimah. Dadi wah ya malaikat itu. Sentimene masyaallah tenan. Nah, tapi zaman kita ngaji cilik jadi malaikat rada sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik, gede ya rubah. Aku ya ngandel kayak cilik dikandani jadi malaikat itu rada nafsu, rada mikir ya ngandel. Tua-tua ya rapati ngandel. Tapi ya kowe nak mulang cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nabi enom ya kecut, tapi tua ya mateng ya ora sabuk protes. Ini kok tambah suben tua-tua mana ya tambah mau kumpul kue ya orang boleh protes. Wah ya ujilah kok kumpul. Saya kira pantasnya kumpul. Bodoh jelas ya tapi suben iso wae ra kumpul. Jadi malaikat ngoten iki gak ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali ra kaya kita. Kita itu ra terkendali sekali dia sentimen hasud mbek wong no. Nah malaikat mboten sentimene iku cek fillah walillah mau. Sangking mangkele malaikat teng sinten Fir'aun wong bedigasan sak dunya-dunyane bedigasane kelas tinggi ngaku pangeran muangkel Jibril wong kok ana wong ngaku napa kok penak ape mati tobat dadi maca la ilaha illallah genep diseseli lemah Jibril ben ora kasil husnul dadi sampean mbok iku debat Jibril mbek Fir'aun karo nanti debat sebetulnya saya sudah ingin husnul khotimah kok debat sekarang ala garu-garu pengadilan ya hukum publik itu pengadilan jadi
Itu tadi, itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu biman zilatil ghorghoroh. Dia biman zilatil ghorghoroh. Kaya wong sing wis keler-keler. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaron itu ketika dia mestinya di tepi apa? Pantai. Itu masih ikhtiaron. Tapi ketika wis tenggelam tapi masih sadar gitu, tapi sudah halatan ittiroriyatan gitu, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah ada diterima tobat, Jibril juga terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzna sinten? Fir'aun. Ini sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril. Karena ini sudah halatan ittiroriyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya musuh sing pitik lu pitik tendang sepeda motor. Duar. Ya jak ana nyawane tapi kejat-kejat kan. Kejat-kejat terus roken kesusu disembelih. Terus disembelih sampai anak putune. Iku ora oleh, iku haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing ittiroriyah napa? Nyawa napa? Ittiroriyah. Itu nak ning fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirrah. Hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Sehingga kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan, kejat-kejat menculot buat cekel ya ora roh terus buat sembelih. Itu jenenge hayatan ittiroriyah. Itu kalau disembelih berarti kan nyembelih hewan sing mati. Paham ya? Tapi nak bar kecelakaan kena sikile cek pelilak-pelik roh rugen cek roh pelilak-pelik terus berharap diobati jebule sebelah. Si halal yo perkarane ijek di halatan apa? Ikhtiariyah no? Halatan ikhtiariyah. Dadi ana aturane iku. Nak ning desa-desa ora asal cek kejet-kejet kok sebelah burung mati ora iso. Iku ono wis mbok barola ya mesti pemene sing kena ndase. Kejet-kejet itu kok prosedur standar. Pancen wong ape mati kudune kejet-kejet. Ora kok perkara cek urip. Paham nggih? Iku tugale koyo ekor cecek apa? Pedhot. Iku standare yen kudu kejet-kejet. Tapi coba arani cek urip. Wis pancen ngono, aneh-aneh. Masuk kebo bar disembelih kuwi ora langsung mati ya kejet-kejet iku standar iku. Yen prosedur malaikat gawe ngono. Paham ya? Nah, sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejet-kejet itu sudah ittiroriyah bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan sing sudah semuanya itu ittiror. Apa? Ittiroriyah itu sudah di luar apa ikhtiar, di luar karepe sendiri. Nah itu tobatnya sudah enggak di. Mane kula suwun nggih, kula mun ngandel kula sampean sementara lah paling enggak sampai ke alim koyo aku. Kowe nak eling pangeran pas ngopi. Misale kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, napa halatul pas ngopi seneng pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi? Wong ngopi utawa wong ngombe es teh pas mlete pas sadar eling pangeran. Niku jelas ikhtiar ya. Pas iku kowe seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso wong waras. Jebule seneng. Entene guys loro rodok setruk, anak mulai nyio-nyio, kanca mulai nyio-nyio wis ngising ning bantal wis sabet. Seneng pangeran jare pangerana bangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki napa? Berat. Lan kula nate ngalami kasuf niku, saurip-urip kula nate ngalami kasuf ya pas mangan karena ya itu tadi meskipun sekian menit sekian detik ke wong-wong sing para pangeran niku ngukur ukuran parek iku ketika halatan ikhtiariyah, ketika napa? Halatan ikhtiariyah. Itu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang. Misalnya umumnya wong lanang misalnya bareng ngopi, waktu paling kita senang. Itu kita peruntukkan apa?
Ya kadang-kadang lu bar ngopi ya mikir, Gusti kula mati ora seneng. Ora seneng kula sitok terus iso mulang iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Kangge agamane jenengan untunge apa? Niku kan hadun nafsi ini urusan kula. Makanya banyak ulama yang enggak senang mati. Banyak ulama yang enggak senang mati bukan karena enggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia Gusti masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Anak mati ra ngeloni widadari wa hadun nafsi. Pokoknya nak mlebu neraka malah Gusti. Itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir haddu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu enggak baik. Karena dengan Anda syahid artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang ya lillahi kalimatillah. Semua teks hadis gitu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati apa hidup? Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba sama jawab. Masih hidup. Makanya kalau kamu gak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu gak usah kepengen syahid. Mereka nak kepengen syahid kadang-kadang gak memenuhi standar keamanan. Sementing nang mati. Gak latihan pencak silat sih, sementing nang mati. Padahal dengan nang mati mesti ambisi menang ning swarga, nang ngelon widadari, trauma bojo elek ning donya macam-macam kan terus panjang napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja kok ini ayati lillahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lah kalau mulang iki seneng Pak. Dek dalu kula teng Matalah ngantos setengah setunggal. Terus kula wangsul teng dalam ngantos jam kalih subuh terus mriki. Ya pikiran kula sederhana, mergo kula cek ikhtiari. Artinya ikhtiar iku cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kula keleleng pangeran sebene loro-loronan niku wis gak keren apa? Ora ana kok. Mungkin dia diterima saking apiane pangeran tapi mboten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki mumpung halatnya masih halatan ikhtiariyah, nama halatan ikhtiar, semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya? Malane nek iso ya ikhtiar tauan niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe pangeran. Tapi kan arah nurut jare pangeran dia tak peksa. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pangeran kepingine wong lanang ora kelayaban dipeksa disetrukno. Nah iso ya ora kelayaban zaman urung stroke. Paham ya? Lah nek iso Gus, yo ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit do kene kok malah. Ya mos yo ngono. Adik-adik kok ora kan. Terus mari. Aku ndogaku ya karo Gusti bocah serapati keluyuran ujian kok. Ya tak warai carane dadi wong sing parek pangeran ya. Dadi hukume pangeran ku sito. Gini ku wong uripku kon ibadah ya yuhal mudassir kum fa'an. Dadi ora usah kepengin kesusu mati. Nek ditusir mati ya mati wae tapi ora usah kepengin. Piye-piye dengan kita hidup itu nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang pangeran. Piye-piye dengan kita aja urip nambah jumlah wong ngaji kan lumayan nggo rame-rame. Paham ya? Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo rafadho ilu syuhada, wong sing mati syahid terus dekne kepengen mati. Dekne gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi kalimatilah dan teng hadisnya seperti itu mangko talalitakuna kalimatu wahiyal ulia iku fahuwa syahid. Dewe pengenak dewe kanjeng Nabi wong perang kok niate kalimatu wahiyal ulia iku dekne syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap lillahi kalimat. Lah engko sing ditedir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate terus semangat. Semangat benang apa? Mulane cara kula perang panglima perang.
Mustafa Ruhin rata jauh semangat sahite mesti itu. Kere-kere panjang ini mesti. Wah, Jen kok gak gue tameng? Wah, boten. Alamat Gusti. Alamat. Padahal sih suga-suga nganggo standar apa? Kapan. Kan gak gue tameng, boten. Lho pedang wis rusak kabeh. Wah, ora apa-apa boten. Wah, alamat ini wah. Tapi ya apik dibanding wong kafir ya apik iku. Cuma itu kelas yang kurang. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama. Nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilih